Девискээр бүрүзү мынчаар чараштап алган болур. Дыка чараш. Байырланчыг хөөн киирер. Бо чылга четтирдивис деп турар хевирлиг. Ам бо талазында база дыка чараш кылдыр каастап каан. Кылаштап турар улус-даа эвээш, чүге дизе ам каш шак болгаш Чаа чыл дүжер. Чаа аас-кежиктиг чылды уткуулуңар дээр. Бо Чаа чылда мындыг каасталгалыг болур. Эжик аксынга азып алыр. Мандарин, оон балыктарлыг дээштиң. Узун назын, аас-кежик, бай-шыдалдың демдектери деп. Садыгланып четтикпээн улус ам мындыг бо садыгжыгаштардан Чаа чылдың чемнерин садып алыр.